Farsalni horo Delemura Thanani Sawat Bolinpur Amsaini Asham Agartala Lama Jowa Cafe Bodol by Buzagai Khorokne Buri Te Khoroksha Khorokne Shagodukho Manbaika. Tuisindrai kamigo tongnai bini kokoini nogo thangfro passinglat romano tuiwei Jowa Cafe Bodol rok by Buzakha aboni yagulo bujaknai shikle bini kokoite bini bosaino tobuwei 5-22-25 Jowa Cafe Bodol rok by lama kashuwei te waisa bujagai belaino dorake sakdera khakhnai kokshil saka Cafe Bodol rok borokni kaisa bike Narogoi rekha khane kokshil saka Romadas mungoi khoroksa buri belaino sakderaka abuni yagulo Romadas mungoi o buri no tabuk jibi sakhamnogo naikini khlaijagoi tongo khane saka abuni yagulo farsalni horono bujagnai rok Telemura thanao thangoi FIR khlaikha khane salaikha tabuk phano bunai rokno romoi manya khane saka police rok biri report kokkhora